Metung beses ka mung meligtas, parati na kang ligtas. Sabi na keng Galatians chapter 4, verse 6 and 7, "And because you are sons, God had sent forth the Spirit of His Son into your heart, crying, 'Abba, Father.'" Na inyang meging anak na ka ning Dios, binye ne ing Banal a Espiritu keng pusu mu, at ika ausan mu neng Ibpa, o Tatang ing Dios Ibpa. Sabi na keng verse 7, "Wherefore thou art no more a servant, but a son, and if a son, then an heir of God through Christ." Na kalupa na keng libru na ning John, anyang menampalataya ka keng Ginung Jesucristo, dinan na kang karapatan na maging anak na ning Dios. Anyang meging anak na ka ning Dios, meging tagapagmana na ka naman keng kaharian na ning Dios. At para mas aintindian ta ini, bie ke mung halimbawa na kalupa na ning ing metung a pengari, ing ima ampong tatang tamu keti king yatu. Yaku, kalupa ku, atin kung pengari, di ba? Kaluguran ku la reng pengari ku keti king yatu, pero asabi ku ba na 100% detang eganaganang utus at sasabian da reng pengari ku, asusunud ku la? Ing realidad, ali. And keta bang oras na e ku sinunud ketang utus da reng pengari ku, siguradung e la matula reng pengari ku. Mimua la, midinan kung parusa keti karela, pero ing kutang, itakwil da ku ba bilang anak da? Ali, anak da ka pa rin. Whether makagawa kang e ka sinuway ka ketang malati o maragul a utus da reng pengari mu, anak da ka pa rin, pero parusan da ka keti king yatu. Kalupa na naman potang meging anak na katamu na ning Dios Ibpa. Makanita ya naman ing relasyon, itang oras na menampalataya ka, meging anak na na katamu ning Dios. Ing kutang, mabibie ta pa keti king yatu, realidad, makagawa ta pa ring kasalanan. Na itang oras na ginawa kang kasalanan, itakwil na ka ba ning Dios Ibpa at yugse na na ka, bawian ne ba itang bie alang anggang pengaku na keka at yugse na ka king impyerno? Ali, na ita ing metung a patune na kumbaga, misang beses ka mung meligtas, parati na kang ligtas.